ça vient d'où? Tu remarques? Ah, je sais pas. Ah, check en haut. Il y a comme une lumière. Hey, c'est quoi ça? Ah, je sais pas. Shit! Ah. C'est bizarre. Ben, tu vois-tu la lumière à gauche, comme? C'est bizarre, ouais. Oh, c'est quoi ça? Je sais pas. C'est fucking weird, man. Ça vient comme de nulle part, genre. Hey. T'entends-tu, là? Oui, j'entends. Yes, man, c'est bien. Je sais pas. Ça doit venir de là-bas. Check. D'après moi, ça vient de là-dedans. Un peu spécial. Tu vois, là, il y a comme une... c'est genre... check. Check, hein? Ok, viens, on va y aller.